Sama waa ji nag, yaa ngi bëgg a yàgg ci dëkk bi. Sa holiday yi gudd na lool sax. Vacances yi yàgg na, waaye dama ne naa ñibbisi ci sama réew, investir. Wax nga dëgg, sa saafara man maa ko yor. Jógal ñu dem, topp ma. Cey sama waa ji, da ngaa bëri pexe de, topp ma. Xam ngeen Gambia léegi dafa open. Loolu moo waral Global Properties jóg. Jaay la kër, doo manqué courant, doo manqué ndox, da ngay am pool, maanaam piscine sa disposition, di nga am beach bi, sécurité 24 hours. Te soo bëggee investir aussi, nga mën a investir sa réew, jënd kër di ko louer. Hôtel yi na xam baax na, waaye nag am na gan yoo xam ni dañoo bëgg bu ñu ñëwee ci réew nekk à l'aise, nekk ci bërëb boo xam ne dinañ am seen waañ, bu ñu bëggee togg seen lekku dëkk, dinañ am seen salle bu mag, am seen néegu bopp, am seen lépp. Loolu yëpp ak Global Properties mën na nekk. Jërëjëf. Def leen ni man, ñëw leen Global Properties, ngeen jënd seeni kër, aar seen ëllëg ak bu seen njaboot. Are you a resident of France or its surrounding countries and still wondering how to send your packages to the Gambia? Or your properties got lost or have delay anytime you send them? French Touch is here to solve your problem. French Touch sends all kinds of goods except what cannot be fit in container. They don't only stop at sending, but they also sell goods like fridge, mattresses, good quality carpets, furniture, and many more. Niŋ i naata bulloo jooraŋo la karoo la, wo fanaŋ kendemaa bee bi jee. Simentoo bi jee, a daadiimaa niŋ a kendemaa. Ɲinnu maŋ daŋ ali wo dammaŋ fanaŋ na de. I ka motoo kii, aniŋ ka a waafi niŋ daadiimaa fanaŋ na. Ɲiŋ tuma wo tuma i ye sandiroo ke ɲinnu ma, i ka a waafi i ma ko nopal. I maŋ i batandi duni sika la, i ye dookuulaalu soto minnu ye a loŋ ko i soobeeyaata baake. I faŋolu le ka i la bakaasoo samba fo i la laa buŋo kono. French Touch fele sabatiriŋ le kitii sila baa la kaŋ, Gunjur Brikama Highway. I se i kacaaɲooyandi noo niŋ ɲiŋ nombalu la, ali ka miŋ je screen. Ok, assalamu alaikum, assalamu alaikum, Gambianolu, ŋa ali bee kontoŋ, ali too niŋ ali kontoŋ, ali niŋ ali baadiŋmaa le, Typical Badibunka. So, n lafita bii n niŋ ali kacaa kuu la, meŋ ye a loŋ ko daal, a ye nte Typical Badibunka, a ye n niyo suula le, a keta n ɲe kuu ti meŋ ye a loŋ ko a ye n niyo kuyaa baake. A maŋ ke comme like I'm a dictator or I hate the Gambians or I hate the human being. A maŋ ke wo ti, bari comme meŋ ye nte niyo kuyaa, n ka finti le ŋa a yitandi. So, then nte Typical, meŋ ye n niyo kuyaa Gambia, ŋa maaɲaa meŋ je jee, so fo n si finti ŋa naa a yitandi. That's why I just come with the Gambian flag. Even you are seeing me how I'm sitting here, you can know I'm not feeling happy since I wake up in the morning. Ok, n lafita n baadiŋ Gambia diŋolu, a ka moyi la loŋ, n lafita n niŋ ali kacaa kuu la, meŋ ye a loŋ ko daal a ye nte Typical Badibunka suula baake le, a ye n niyo kuyaa. Kaatuŋ bankoo la ɲaato taa n bee lafita wo la, bankoo ye taa ɲaato n bee lafita wo la, aniŋ Gambia la kayiroo n bee lafita wo la, comme banta bankoolu be ɲoo ɲaameŋ. Bari ŋa kuulu le je n na Gambia kono, meŋ ye a loŋ ko daal a ye nte Typical Badibunka niyo kuyaa le, moo kana a fo comme like is the one who is heading the others. Nte buka moo koŋ, n buka moo jawuyaa, n buka moo konnanteeyaa, bari meŋ ɲanta taa la siloo la, we should know it. Bii bii laa laa te ŋa a je nomination o start meŋ keta Gambia ti bii, muŋ ne ye a tinna nte Typical Badibunka niyo kuyaa? Because ŋa a je Gambia lem fuwaare bankoo ti, niŋ i naata ka a juubee fo Senegal, Nigerian bankoo loota i ye ntolu neŋ, nendiri siifaa ɲaadii le mu, i ko i la bankoo meŋ ye a loŋ ko wo le fuwaareyaata Nigeria bee ti. Bari wo le fanaŋ fankamaata Gambia faŋo ti. So a keta kuu ti meŋ ye a loŋ ko a ye nte niyo kuyaa le, a keta n ɲe kuu ti meŋ ye a loŋ ko a ye n niyo suula. Ok, niŋ n bota naŋ jee, we are talking about a Gambian politic and we are talking about right now, Gambia be taa kaŋ nomination la puru karte fayoo. Bari muŋ ne ye a tinna nte Typical Badibunka, a ye n kamfaa, a ye n niyo kuyaa ŋa meŋ je n na society kono. Special n baadiŋ maalu mennu ye a loŋ ko n niŋ itolu le be siiriŋ Tubaabuduu jaŋ. Saayiŋ i bee la fudoolu paaki, i bee taata sii Gambia. Risinoo meŋ ye i sindi Gambia, itolu le faŋolu ye a loŋ, a wo faŋ kuŋ kiliŋ nafaa interest o, nte Typical n si a fo wo le ye i sii Gambia. Ok, baadiŋ, n si a fo ali ye ko, ali ŋa jawuyaa bula, ŋa haasidiyaa bula, ŋa konnanteyaa bula, m bee mu Gambia diŋolu ti. So, moo te a fo la moo ye ko kana Gambia la siiraŋo ɲini. Moo te a fo la moo ye ko kana mansayaa ɲini Gambia. Bari kuwolu be jee le, i ɲanta procédure la ɲaameŋ, kuwolu be jee le, i ɲanta taa la ɲaameŋ. Meŋ ye a loŋ ko, saayiŋ te i maŋ taa ka wo ɲaama. Ntolu tubaabu duŋ maalaŋolu mennu be jaŋ, whether i ye 10 years le soto jaŋ baŋ, or i ye jaŋ citizen paper le soto baŋ. Like, I don't care about that all. Europe is the Europe. So without your showing your documents, no one know that, no one will know it. Like, you have a German citizen or Swedish citizen or American citizen, we don't care about that. What we care, Gambia to be better Gambia, Gambia to be a smile Gambia. Nte Typical wo le mu nte la niyo suuloo ti. Bari bii bii laa laata ŋa meŋ je, special ɲiŋ independent mennu ye a loŋ ko i be looriŋ. Aniŋ ŋa a je ko i bee bo naŋ tubaabu duu jaŋ ne, i bee taata Gambia. Niŋ a taata itolu ka ali ŋaniyoo le soto Gambia, puru Gambia bo marali jawoo kono, puru Gambia bo Senegal buloo kono, puru Gambia bo Adama Barrow niŋ a la criminal moolu buloo kono. Ali be siloo meŋ taa kaŋ, wo maŋ ke sila ti meŋ ye a loŋ ko is helpful for the country. Because niŋ i naata ka a juubee, muŋ na ŋa jee fo. Gambia la fuwaariyaata a bee ti. Gambia konkoo be moolu la jee le. Gambia la population o be ɲaameŋ. Konkoo maŋ ɲaŋ na tara Gambia la jee. Jaata kendeyaa bundaalu maŋ soto. Bari alitolu mennu ye a loŋ ko daal, ali ka ali faŋ suŋ candidate le maati. Ali ye a loŋ ne kati ko, ali la koridaa kono faŋ bee te karte wo fayi la, ite maarii. Ite ye a je comme like, you don't have even the population in your ground. Bari n ɲanta muŋ society, n ɲanta muŋ siŋfaa ɲaa le faliŋ na after this election? We should look about that and to focus about that. Because then, bii bii laa laata Gambia n ka a je le ko, i ka a fo le ko niŋ i lafita ka loo mansayaa, i ɲanta $1 million le joo la. So 1 million meŋ i ka a joo. So niŋ i bi taa campaign o, IEC ɲanta 10 million le sika la dii la i la. Ali ye a miira this is a fair game? This is not a fair game. Niŋ wo le mu IEC, Gambia diŋolu be jaŋ ne mennu ye a loŋ ko daal, wolu namanoo kodoo soto i la baluwo ɲiŋ kono, i ka tuloo koko tubaabu duu jaŋ sumayaa kono le, i ka jihadoo meŋ soto jee, i ye wo loŋ. But saayiŋ naata comme just you put a 1 million out, put out 1 million out, you can have a 10 million for the, you make your campaign with it. Naata kuwolu be wo le ɲaama. Mennu fanaŋ ye a loŋ i bota tubaabu duu jaŋ ne, i ye a je ko they don't have any background, they don't have any majority meŋ si itolu fitindi ko i ka naa loo mansayaa la. But what they want to do, just to make a lottery, like to make a casino game, to take our money, just to go to benefit themselves. This is very painful. It's very sad. Muŋ ne ye a tinna ŋa wo fo? Kaatu niŋ ite ka naa, ite lafita ke la mansayaa ɲinoo la. So ite from nowhere. So i naata Gambia, i taata IEC, i ye a yitandi ko niŋ i lafita ka register, so you have to pay 1 million. So 1 million ite ye a try, fo i ye a fuu i la moolu le buloo kono, fo i ye a lafaŋ lafaŋ ne baŋ, fo i ye loŋ ne taa Europe jaŋ baŋ, I don't care about it. But saayiŋ niŋ ite naata ka karte kesoo ɲiŋ taa puru i ye taa jee, ite ye a loŋ karte kesoo te ite gaɲe la puru i ye ke mansayaa siiraŋo ti. Ite te a soto noo la. Anduŋ ali kana a fo comme Ala le ka laɲini fonkoo la mansayaa la. Ala ka laɲini mansayaa ba, Ala ka sababoolu dii hadamadiŋo. So niŋ ite moo sababoolu je ite kooma, muŋ ne be a tinna la Gambia la ɲiŋ 10 million, ite lafita just to pull out the 1 million out. 1 million out, you pull out, then after you can have a 10 million. So ɲiŋ mu feŋ ne meŋ ye a loŋ ko it's a corruption, this is feŋ ne meŋ ye a loŋ it's a wickedness. Jawuyaa le mu, haasidiyaa le mu, konnanteyaa le mu. Gambia be fuwaariyaariŋ ɲaameŋ, Gambia be pooriŋ ɲaameŋ. Muŋ ne be ke la daliiloo ti, ite maarii ɲanta ka ɲiŋ siŋfaa ɲaa le taa? I ye a je ko Gambia be fuwaariyaariŋ ɲaameŋ. Ite ko i ka taa political party almost 20 something. Bii ŋa doolu je meŋ ye a loŋ ko wolu le ko i taata i nominate le. Wolu ye muŋ ne soto i kooma? Bari just 1 million meŋ i ye a dii, comme i tara jee, IEC bi naa 10 million meŋ sika la i ye a dii la. Ɲanta ko luwaa faliŋ bukoo kono. Because then, niŋ meŋ lafita mansayaa la, IEC ye a yitandi i ɲanta 1 million je, bari i la campaign ɲoo ɲiŋ i faŋo le be a dépense la i faŋ ye. Then ɲiŋ yawaatee niŋ nonsense o te siyaa la nte politikoo kono. Because ɲiŋ mennu ye a loŋ ko i bee ka bo from nowhere, they are just doing it because of their interest. Even they don't have a 10 million in their account. But then they will just alone, i be loan ne taa la baŋ, fo i baadiŋolu le be sponsor la baŋ. Then after you can, wo kodoo le donta kafuɲoolu buloo kono baŋ. I ye ɲiŋ 1 million ɲiŋ joo. Niŋ i be campaign ɲiŋ ke la, just i ɲanta muŋ ne ke la kotenke? IEC bi naa 10 million meŋ sika a dii la. Gambia fuwaaroolu be jee, konkoo be i la. Gambia fuwaaroolu be jee, maŋ jaata kendeyaa soto. Wo kodoo ɲiŋ ka bo ntolu bee koo suloo le kono. Wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko daa, mu ntolu yaa kayiroolu ti baŋ fo kayirante, ali ŋa ɲoo ɲininkaa jee, Gambians. This is not like a politic thing. This is a true fact. Ŋa politicianolu je Gambia le, mennu ye a loŋ ko daal, i meeta Gambia groundwork la le. Like UDP, Halifa Sallah, OJ no, nte buka wolu fo saayiŋ. Aniŋ Amadou Ba no, nte buka wolu fo, they are all dead. Wolu la partiyo ɲiŋ faata le. Ok, bari saayiŋ niŋ i naata ka a juubee, Mama Kandeh is okay, APRC is okay, okay, and UDP is okay. I ye naa dooyi fanaŋ is okay. But this other political party, mennu ye a loŋ ko that they just come, just their bloodclaat interest. We should stop about this kind of things. Ali ŋa balafaa soto Gambia, ali ŋa balafaa soto Gambia diŋolu. Niŋ i be tubaabuduu jaŋ, i ka muna hasul Gambia la government la procedure la. Niŋ i be tubaabuduu jaŋ, because ite ka meŋ soto jaŋ, that is like, we say chicken change, i ka minister doolu joo meŋ na. So muŋ ne be a tinna naata jawuyaa te ite to, kondanteyaa te ite to, ite ko Gambia soto i ŋaniyoo le kono, ite ko Gambia soto i jaatoo le kono, Gambia la kanoo i ye wo le soto. Saayiŋ muŋ ne naata ke la daliiloo ti, ite ka taa, i ka 1 million saayiŋ, i ka a dundi jee, puru i ka lafita mansayaa la, aniŋ ite te kaɲee la. Bari hakiloo be ɲiŋ kaŋ ko, IEC be 10 million sika la ka a dii ite la, puru i ye i la campaign o ke. So then ite be taa 5 million taa, i taa save account, I don't know. Then 4 million, you just make a pretend you are still elected. Bari ite ye a loŋ ko, you don't have any opportunity to be a president. Anduŋ Gambia, moo te bo la from nowhere, ite ko i naa Gambia kono feŋo ŋa a karafa ite buloo kono. Gambia la naafuloo ŋa a karafa ite buloo. Hey, ntolu bee baa niŋ faanoo le wuluuta Gambia, ntolu bee bata kunjuloo be Gambia, ntolu dankatooyaa taa noo la ɲoo ye. Fo ntolu ye a miira ko people, we are stupid? Fo ali ye a miira ko ntolu maŋ intelligent? Fo ali ye a miira ali be n dumb la wo le ɲaama? Moolu la naafuloo, n na lankeesoo, atolu lafita ntolu ye naa ŋa wo kodoo sika ŋa a karafa atolu buloo kono. Atolu meŋ ye a loŋ ko hani ali la quality faŋo maŋ a yitandi ka kordaatiyaa dii ali la. Ali la quality maŋ a yitandi ka alikaaliyaa dii ali la. Ali la quality maŋ ka dipiteyaa dii ali la. Ali la quality be a yitandi noo la ali la ɲaadii puru ka naa ka mansa ti, ka mara ntolu Gambia diŋolu niyo la, ka mara ntolu Gambia la naafuloo la. Even you have that aim, but we are not in this moment. Just make a groundwork. Groundwork, ka moolu ye i recognize. The heart you have it. You spend your own energy. You spend your own money. Moolu be a loŋ na ko, this person, he have heart for Gambia. Bari ite maŋ i la energy waste Gambia diŋolu ye. I maŋ Gambia diŋolu maakoyi feŋ to. Hani i be region o meŋ to, i maŋ naa hani feŋ de faŋo saŋ, hani booroo meŋ booroo ti, i maŋ naa a samba jee. I la moolu ka suula yeloo la le, i maŋ naa yeloo samba jee. Bari ite bo tubaabuduu jaŋ rek, a dankatooyaa, i ye taa sii Gambia, i ko you want to be a president, i ye kaabiiloo moolu dammaa kumandi, wo le naata, i ye tiisaatoo taa, i ye a janjandi. Jee a maŋ daŋ wo to, i ko i taata IEC le, puru i ye nominate o ke jee. So i taata wo nomination o meŋ na jee. Nte te a fo la Gambia diŋ maŋ ɲaŋ na loo la ka a fo n lafita mansayaa la, no. Bari ɲiŋ nonsense o, ntolu bo la politikoo kono. Ɲiŋ maŋ ali malu baŋ, a maŋ ali sila. Ali maamoolu diyaamuta. Meŋ ye a loŋ ko daal, America meŋ ye a loŋ ko daal, moolu duniyaa bee ka i muluŋ itolu le la. Parti fula le be America. Hani Jaamaŋ jaŋ, parti jelu le be jaŋ? Bari ite meŋ ye a loŋ ko daal, i maŋ naa dipiteyaa faŋo le ɲini i la region o ɲiŋ to. I maŋ naa council yaa ɲini i la region o ɲiŋ na. Bari ite bo tubaabuduu jaŋ, ite ye taa i ko i lafita Gambia la mansa, ŋa a loŋ Adama Barrow, a ɲaadumoo siyaata le. A ɲaadumoo siyaata ɲaa wo ɲaa. Bari ali ŋa a loŋ ko m be n na Gambia samba la ɲaameŋ siloo meŋ kaŋ, meŋ mu sila kendoo ti. M be Gambia, m be konkoo bondi noo la Gambia ɲaadii le? M be jaata kendeyaa dundi la Gambia ɲaadii le? M be Gambia fuwaaroolu ke noo la fankamaa ti ɲaadii le? Ali be siiriŋ tubaabuduu jaŋ ne sanji jelu, ali maŋ factory yele noo Gambia diŋolu ye? Gambia diŋolu ka taa tubaabuduu jaŋ ne, atolu maalaŋ keebaalu. Ali maŋ naa hani idea dii la, ali be i maakoyi la ɲaadii le? Saabante fuloolu ka tara m bulu jaŋ ne. Atolu meŋ ye a loŋ ko ali be jaŋ, ali maŋ naa i maakoyi. Bari ali nonsense olu, ali felenti nafaa te ali la. Ali ka taa Gambia la ɲiŋ 10 million le nooma. Just to pull out just a 1 million, you have a 10 million dollars. Ite ko i ka taa campaign o la, aniŋ ite ye a loŋ ko, ite niŋ Ala, ite be seedeyaariŋ Ala, i niŋ i la kaburoo teema. A be koyiriŋ i ma le ko ite te gaɲe la ɲiŋ election o la. Doolu be a ke kaŋ palaasi ɲinoo la, ŋa i loŋ ne. Bari doolu be a ke kaŋ naafulu ɲinoo la. Doolu be a ke kaŋ just to be a famous. Bari n si a fo ali ye ko, Gambia maŋ ke jataayoo ti. Gambia maŋ ke kafu kiliŋ ti. Gambia is a country. Gambia is a country. Gambia be dooyaa le kono duniyaa baluwo kono bii. Gambia be dooyaa le kono bii. We cannot proud ourselves we are from Gambia. Because niŋ i naata ka a juubee, politician meŋ be looriŋ, mennu bee lafita ka elect, almost 20 something people. Moo damantoo je Gambia la politikoo kono. Moo damantoo je duniyaa la taarikoo to. Wo maŋ ke atolu yaa maloo ti baŋ? Ali be ntolu malu la tubaabuduu jaŋ, n te proud noo la n na bankoo kaŋ. Ali be ntolu malu la n na society kono, n te proud noo la even Africa faŋo kono. Atolu ka ali ŋaniyoo le soto Gambia ye. Atolu ka ali balafaa soto Gambia ye. Adama Barrow maŋ tara a ke kaŋ kuu kaŋ, a maŋ bankoo samba ɲaa loŋ. Atolu maŋ idea doo soto. Ali ɲanta melu support la, ali si jikoo soto noo melu la, puru ali ye i support, puru ka Adama Barrow bondi jee. Niŋ wolu fanaŋ naata loo, i maŋ samba kuu ke, ŋa wolu fanaŋ challenge, ŋa doo fanaŋ samana, fo janniŋ Ala be n beŋ na mansakendoo fee. Atolu moo idea soto noo. Ali moo focus soto noo, ali moo mentality soto noo. Ali kana ali ka haasidiyaa niŋ konnanteyaa dundi moolu teema. Moolu la karte kesoo ka a tiɲaa. Moolu la Gambia naafuloo ka a bee halaki, a bee taa ali la jufoo kaŋ, ali taa seefa ali la account, ali niŋ ali la family niŋ ali la musoolu ye sii ali ye a domo. It's time to the talk. Nte Typical maŋ moo koŋ. Maŋ any Gambia diŋo koŋ. I lafita ke la president, you are welcome. But siloo le be a la i naata sama. Teta ye join party to, ye ground work ke. Party ye a je, i ye recommend ko ɲiŋ de a si ke noo president le. Ali ye taa Congress. Niŋ i ye i tomboŋ, you can be a leader. But you cannot from nowhere, ite ye naa i ko i ka political party le form. Ali ka a fo independent, independent. Huh? Ali te balafaa soto la Gambia diŋo le. Just to pull out, just, atolu faŋ billahi wallahi, ali ka moolu neŋ ne. Ali ka moolu dooyaa le. Atolu keebaa baalu, ali niŋ ali musu niŋ ali diŋolu. Atolu ka ali balafaa soto Gambia. Ali niŋ maŋ tooɲaa fo ɲoo ye, m be faniyaa fo la ɲoo ye. Niŋ maŋ tooɲaa fo ɲoo ye, m be faniyaa fo la ɲoo ye. So tooɲaa fo waatoo siita. Ali ŋa hinoo soto ɲoo ye, ali ŋa balafaa soto ɲoo ye. Gambia be taa kaŋ siloo meŋ kaŋ, ntolu meŋ be tubaabuduu jaŋ, m be kumboo kaŋ every day, ŋa a je Gambia maŋ taa kaŋ sila kende kaŋ. Bari ŋa Gambia soto n sondomoo kono, ŋa Gambia soto n bulubaa buloo kono. Wo le ye a tinna ntolu be jaŋ maŋ ɲina n faasuwo la. Ntolu be jaŋ maŋ ɲina Gambia la. Bari nuŋ n si sii tubaabuduu jaŋ ne ŋa a fo ko n taata Gambia la politique kuu to. N si sii tubaabuduu jaŋ ne m be a domo la, a be diyaa la, n lafita meŋ domo la. Niyo be tankariŋ jaŋ, n na jaatakendeyaa be tankariŋ jaŋ. Bari m be n daa bo la Gambia la politikoo kono le, meŋ be ke la i ke. Bari melu ye a loŋ ko i be tubaabuduu jaŋ, i baluuɲaalu be sooneyaariŋ, i la laaɲaalu be sooneyaariŋ, i la jaatakendeyaa be sooneyaariŋ. Wolu ka i la kodoolu bondi, i ka patiyolu sponsor, i ka patiyolu maakoyi, puru Gambia faŋ te tonto be like that. Atolu moo ŋaniyoo soto, fo ali moo jawundu, ali haasidindu, ali ka konnanteyaa soto moolu la, puru ka taa ali koolu taa, koolu dam up. Aniŋ ali la interest. Ali ye a loŋ ne miliyoŋ jelu le ka duŋ ɲiŋ karte kesoo kunto. Voters card dammaa dammaa, miliyoŋ jelu le ka dundi jee. A bee ka bo Gambia ranke solu kono. Atolu patiyolu melu bee loota, IEC le bi naa ka 10 million, 10 million dii a la. Wo mu kodoo jelu le ti? It's more than 200,000. 200,000 millions. It's more than that. Kodoo meŋ be duŋ na atolu bee kiliŋ kiliŋ na ko, wo be siyaa la Gambia la population o ti. Ali maŋ balafaa soto Gambia be fuwaareyaariŋ ɲaameŋ. Ali maŋ balafaa soto konkoo be Gambia ɲaameŋ. Moolu ye ali la crowd je le, melu taata bii, aniŋ melu fanaŋ be kooma, m maŋ moo tu jee. Nte, the party I recommend, they have heart for the Gambia in this moment, since the party they are fighting Yaya Jammeh. Nte wo party recommend, they have heart to them. That's why nte Typical, a jarita nte ne ti UDP ɲanta meŋ ke la ŋa a ke i ye. A jarita nte Typical ŋa tiketoo ko ŋa taa ŋa UDP sembendi, because ŋa a je le ko i ye ŋaniyoo soto bankoo ye ne, wala i lafita bankoo bondi la bulu jawoo kono nuŋ. So i naata naa mansa doo fanaŋ soto, meŋ fanaŋ worse, lafita ka a bondi bulu jawoo ɲiŋ kono. Maalaŋ melu bee ka i la kodoolu kafu ɲoo ma, i ka a kii suwo kono, wolu le balafaa soto Gambia ye. Ali ŋa konnanteyaa bula, ŋa jawuyaa bula. Bii biilaa la teŋ, Gambia la kuwo buka ali balafaa baŋ? Bii biilaa la teŋ, Gambia la kuwolu buka ali balafaa? I'm talking in general in Gambia. I'm not, m maŋ tara jaŋ ka diyaamu UDP le tooyaa la. Nte Typical, meŋ mu straight, I'm going with it. Hani a naata UDP mansakundaa naata, i maŋ tara taa kaŋ sila la, nte Typical, I will be a number one to attack them. Bari nte si daameŋ to fo ali ye. Gambia politicianolu, let's come together. When ntolu bee ko m be ŋaniyolu soto Gambia ye. Let's come together to remove this government. Bari ali kana ali ka ali la 1 million taa ali ka i joo. This is like a lottery. Ali niŋ ali taata ali la dimbaalu balundi wo kodoo ɲiŋ na, IEC bi naa meŋ dii ali la, ali a loŋ ko ali ye ali la dimbaalu balundi haraamoo le la. Ali a loŋ ko ali ye ali la dimbaalu balundi haraamoo le la. Niŋ m maŋ tooɲaa fo, m be faniyaa fo la le, waayi duniyaa kuu maŋ jara ɲiŋ na. Ite 1 million joo. Ite be taa campaign la, IEC ye naa muŋ ne dii i la koteŋ? 10 million. Fuwaaroolu be jee i be konkoriŋ. Ite ye taa i ye kodoo ɲiŋ haafoo ɲiŋ maabo. I ye taa i ye tooriŋ ke doroŋ i ye muru naŋ. Wo koditoo ɲiŋ ite ko i be naa i faŋ kamandi la. Wo koditoo ite ko i be i la dimbaalu balundi la. Nte si a fo i ye ko i ka i la dimbaalu balundi haraamoo le la. Aniŋ i faata Ala be i kiitindi la a la. Fo Gambia le siiraŋ, fo Gambia ntolu mu stupid personolu le ti? Gambia la siiraŋo, ntolu ɲanta ka moo wo moo ɲanta bo la, i ye jump naŋ, i ye naa i ye a fo i lafita mansayaa siiraŋo. Although opportunity meŋ Adama Barrow ye a soto, no one can think that you can have that opportunity. Adama Barrow taa keta ɲaameŋ, hani niŋ a tara faloo le naata naŋ a ko ŋa mansayaa dii a la. At that moment, ntolu lafita wo tumoo melu ka faa, wolu niyo le tanka. We will do it. Bari atolu kana a miira comme like that is a example. So you also come from nowhere. Ali be siiriŋ tubaabuduu jaŋ. Ali maŋ wuru, ali ye dookuwo ke. Sumayaa le ye ali kosoo sele. Bari ali felenta ali ye ko ali ka tara mansayaa ɲinoo le. Ali be a bo la mintoo le? Ali ye a loŋ ne kati ko ali te a soto la. Melu fanaŋ opportunity be, ali lafita ka i dam up. Atolu ka atolu bankoo diŋ kene, atolu dida wicked person. Niŋ ali bi taa IEC ka taa nominee, ali a loŋ ko ali dooyaariŋo le ka taa. Ali a loŋ ko nte Typical Ba, nte ka ali juubee ɲaameŋ na, ko atolu mu Gambia diŋ jawoolu le ti. Muŋ ne jarita ɲiŋ na? Muŋ ne jarita ɲiŋ na? Ali ŋa balafaa soto smiling koo si, Gambia to be better. Ntolu mumunoolu bataata ɲiŋ Gambia ne. Melu ye independent fight. N faanoolu bataata ɲiŋ Gambia ne. Ntolu fanaŋ felenti n be struggle ke a kono. Puru n diŋolu melu ka naa ne, wolu kana any struggle ke a kono. Bari atolu le lafita ka Gambia bula dinkoo kono. Ali ye a loŋ ne kati ko Adama Barrow will not win. Bari ali ye a je ko, partiyo be jee meŋ ye a loŋ it's an opportunity to win this election. Inshallah, niŋ a diyaata Ala ye, Maarii Mansa Talla a be wo ke la le. Ali maŋ naa ali ye partiyo juubee, ali laata meŋ na, ali laa a kooma. Bari ali ko hani de, let's pull out 1 million, then I will have a 10 million there, I can go to feed my family with it. I ye a miira Ala te i kiitindi la wo la. I loo mu haasidiyaa niŋ jawuyaa le ti. Ali ŋa wickedness bula. Ali ŋa konnanteyaa bula. Gambia be fuwaareyaariŋ ɲaameŋ. Moolu be jee i be halaki kaŋ. I ye kodoo koli soto jee, i buka a domo noo fo i ka a bee kii Afrika puru Gambiyanoo le baluu. Atolu ye bo naŋ tubaabuduu jaŋ. Ali ye taa sii Afrika. Ali ko ali be baluu la wolu le la. Wo le la lonnaa doo ye ɲiŋ fo. A ko fankamaa doolu be lafi la ka baluu fuwaaroolu le la, aniŋ wolu be keeriŋ. Tubaabuduu jaŋ, niŋ i be jaŋ, i be dookuu kendoo la. I ka i joo 2500 euro when you change in Gambia dalasi. Hani mansa faŋo i te a joo la. Muŋ na ali maŋ wuru ali ye doo kesoo? Ali ka bo naŋ tubaabuduu la fannaa bee la, ali ka i ko ali ye Gambia muta kotoraa le, kotoraa kiliŋo le. Ali ko Gambianoolu maŋ karaŋ, Gambianoolu ɲaa maŋ yele. So ali lafita just to go to play around to game with us. Wo te possible la. Bari n be siiriŋ ali ye jaŋ ne ka ali lokoti, ka a yitandi ali la ko, ali be meŋ ke kaŋ, haasidiyaa le mu, ali be meŋ ke kaŋ, bankudiŋ jawoo le mu ali. Bankudiŋ jawolaa le mu ali. Ali be meŋ ke kaŋ, nte le ye a fo. Nte Typical Badibunka le ye a fo. Muŋ kuu le ɲiŋ ti? A juubee melu taata nomination o la bii. What crowd they have? They don't have nothing. But they just want to waste our time, to destroy our money. This is the true fact. Niŋ n maŋ tooɲaa fo, n be faniyaa fo la le. ID card, voters card mennu ka tara, kodoo, Gambia la kodoo jelu le ka bo a kunna? Karte kesoo fanaŋ, Gambia la kodoo jelu le ka bo a kono? Mennu ka tara karte kesu control, Gambia la kodoo jelu le ka bo a kunna? Ite ye 1 million taa i ye a joo, ite ko you want to be a president. Muŋ ne be a tinna Gambia la luwaa faŋo be soŋ na ɲiŋ na? Niŋ meŋ lafita ka ke president, a faŋo ye a la campaign o bee dépense a la jufoo kono. Ɲiŋ nonsense o be baŋ na le. Ɲiŋ nonsense o be baŋ na le. IEC ɲanta ɲiŋ ne ke la. Gambia la luwaa bukoo ɲanta ɲiŋ ne taamandi la jee. Bari moo kana naa bo naŋ from anywhere, a ye naa a ye 1 million je, a ye register. So the next minute, then niŋ a be taa campaign o la, ite ye kodoo sika kotenke, i ye naa kodoo dii a la, meŋ ye a loŋ it's more than that what he's paid. This is a true story. Then this is something sad. I be siiriŋ tubaabuduu jaŋ ne. What they do for the country. N be melu la, melu taata i ko i ka taa candidate yaa la, ko i lafita president yaa ɲiniŋ na. What they do for the country. The love they have the country, what they should do. I ɲanta muŋ ne ke la? I ɲanta compagnie yele la le. I ye Gambia diŋolu maakoyi. Moolu ye maalaŋolu je meŋ ye a loŋ ko daal, i ka booroolu le transport ka a dii hospital la. I ka fiber masiŋolu le transport ka a dii i la. Doolu ye ɲiŋ brancholu yele, i be Gambia diŋolu employ la ɲaameŋ. Ntolu le, ntolu meŋ be tubaabuduu jaŋ, ntolu le niŋ mansa kendoo ɲanta laa la ɲoo kaŋ ka Gambia samba siloo la. Gambia diŋolu bee kontaani. Bari ali be tubaabuduu jaŋ sanji jelu, fo ali ye kayitoo siifaa bee soto. Ali maŋ fuck all ke noo Gambia diŋolu ye. Gambia diŋolu kata halaki kaŋ tubaaboo jaata, a buka wuli ka step take, kaatu a la experience soto jee. Bari Adama Barrow naata, a ɲaaduŋ moo siyaata, fine. So atelu fanaŋ naata ke moo jawoo ti, mennu ye a loŋ ko that we cannot know where you guys are from. We cannot know even your background. We never even saw your face since the past, in past. Now you just turn, you just jump. I jump naŋ ko toto. I ko itelu naata puru ka Gambia la siiraŋo ɲiŋ. Aniŋ itelu loota le kati ko, ite ye a loŋ ne ko karte kuma kesoo ɲiŋ, wo te samba la wo siiraŋo ɲiŋ to. Ite te wo karte kesoo ɲiŋ soto la Gambia. Kaatu maybe i baadiŋ doolu be jee be tubaabuduu jaŋ, i maŋ feŋ ke, wolu te karte kesoo dii la. Saayiŋ ali lafita kaŋ halaki le kotenke baŋ? Atolu mennu ye a loŋ ko ali bota tubaabuduu jaŋ, ali ka a fo independent, independent. Nte be ali bee la tu, you guys are wicked person. Niŋ ali ye a je ko UDP have the opportunity to remove the Adama Barrow, and you really love the country, you really love the Gambia, what you should do? I ɲanta muŋ ne ke la? Go and support the UDP with your energy or with your voice or with your financial. Ɲiŋ ne mu Gambia diŋ kendeyaa ti. Niŋ UDP mansakundaa naata i maŋ a ke kuu ke, ntolu le bi naa sii la jaŋ koteŋ ŋa i attack. Because we want to see Gambia to be better. Nte Typical, I just part of the politics 2017. Since I start to go to Gambia to come, 2018, to go at Gambia to come, I see the situation, how is it, and how our people, they are feeling there, and how our people, they are facing there. That's why I'm part of the politics. And to support the UDP party, because I know some people, their background of me. Huh? Gambia mu ntolu bankoo le ti saayiŋ. Ali ye bo naŋ everywhere, ali be ali la ɲiŋ coto coto partiolu loŋ. Hani moo meŋ ye a loŋ ko, hani 100 people faŋ, they are not loyal to you. Bari ite naata le puru jawuyaa niŋ haasidiyaa ɲiŋ kaŋ, ka Gambia la kodoo ɲiŋ taa ka a bula i jufoo kaŋ, ite la family balundi a la. Niŋ karte fayoo keta i maŋ kaɲe, i ye muru i ye naa sii tubaabuduu jaŋ. Wo le kodoo ɲiŋ i ye wo save account. Fo ali ye a mira moolu maŋ ali la strategy loŋ. Fo ali ye a mira we are stupid. Bari nte si a fo ali ye ko, ali balafaa soto Gambia, ko feŋ te Gambia. Gambia mu fuwaare bankoo le ti. Gambia bii niŋ i naata a je, doolu be jee i buka siima, i buka konto, i buka daasaama. I ka a feefee le, niŋ i ye meŋ soto i ye a domo. Jaata kendeyaa baliyaa be jee, moolu buka kodoo soto jee. I la problemoo bee be laariŋ ntolu baakuye maalaŋo lelu kaŋ jaŋ. Bari alitolu siita tubaabuduu jaŋ ne sanji jelu? Ali maŋ any project faŋ ke n na Gambia bankoo kaŋ. Ali maŋ n na Gambia fondinkewolu maakoyi if anything to. Ali buka idea faŋ, even to give the ideas to out, people can benefit it in country. But you want to just to your bloodclaat interest. You just pull out 1 million, then when the campaign come, the IEC come to give you for the 10 million. This is a fair? This is a fair? Nte Typical si ali bee point, ŋa a fo ali ye ko ali loo mu jawuyaa niŋ haasidiyaa le ti. Gambia policeolu be konkoriŋ. Adama Barrow jutuneyaa te i la. Gambia soojaroolu be konkoriŋ. Adama Barrow tilimbaliyaa te i la. A ye ECOMIG tambindi i la. Senegal jee baŋ? Gambia diŋo ka proud noo Senegal. Fo feŋ te Adama Barrow la. So ŋa a je ko siloo ka taa dulaa meŋ ye a loŋ ko daal, Adama Barrow lafita le Senegal ye n colonize. N ko no. N be fuwaareyaa tubaabuduu jaŋ, but we will remove these people. So atolu fanaŋ maŋ laa noo ntolu kaŋ, atolu fanaŋ lafita ko meŋ la, Gambia la kodindiŋo meŋ be rankeesoo ɲiŋ kono, just to benefit yourself there. This is a really, really sad and painful. It's really sad and painful. Ali ŋa balafaa soto Gambia ye. N be siiriŋ ne kabiriŋ n wulita, n dunta internet to ŋa a je melu taata ka nominate. I don't see any crowd them came. Meŋ si a yitandi ko, nte si a fo ko moolu be ɲiŋ nooma le, i si gagner noo le. Bari ŋa muŋ ne suggest? N siita le ŋa a calculate. N ko, ɲiŋ taata ka Gambia la naafuloo le domo. Ate ka Gambia la karte kesoo tiɲaa. Ali a loŋ ko Gambia la karte fayoo, a maŋ ke fair ti. N ka n miira n na batakuŋolu le la sanji 5 naalaa. N niyo be tanka la ɲaadii le? N na jaatakendeyaa be tanka la ɲaadii le? N diŋolu be karaŋ noo la ɲaadii le? Ntolu baluuɲaa be faliŋ noo la ɲaadii le ɲiŋ sanji 5 naalaa? So atolu lafita ka wo chance le tiɲaa. Ali lafita ka ntolu faa, ka n saariŋ. Ali lafita ka n soo muroo la, ka n domo. Ali ŋa balafaa soto Gambia. Niŋ wo bota jee, n na last warning to Gambian government. aniŋ député buŋo bee, after this election, ali system o change. Moo wo moo naata naa, he want to be a president, he pull out 2 million dalasi. 2 million to be registered. And his, a la campaign o, a faŋo le be a finance la. Ali ɲiŋ luwaa dundi jee, moo le dahaa ɲiŋ nonsense o la. When this person able to do it, no problem. But moo ka bo nowhere, a ye naa 1 million dundi. Niŋ wo le ntolu bee la account olu ɲiŋ kono jaŋ, n se 1 million soto noo jee, jumaa le a loŋ? N si naa naŋ come like we play the game when we don't have a heart of the country, when we don't love the Gambia. N si naa ŋa 1 million taa ŋa a dundi jee. Hani a tara n na kotetaa danta ne beŋ kono, m be loo la n faŋ ne, like independent. Ko because muŋ ne keta, m be a je ko IEC be 10 million ne dii la pour ŋa campaign o ke. Kaatu i ka ɲiŋ meŋ fo teŋ, niŋ kuwaalu fayita, moo naŋ ka muŋ jelle nanta fo, hey, this all is a deal. I ka kodoo sii doolu la, i ka kodoo dii doolu la, i ye taa i ye i la ID card, i ye i la voters card olu taa, i ye i copy. They have the amount what the IEC say, and they pull out to give it them. So IEC didn't know it. It's a black eyes. Then he just said, and they have the background. But i la nomination olu give them ba. Niŋ i maŋ Gambia soto ŋaniyoo la, nte Typical si a fo i ko, let's come to united. We come to support the UDP. When the UDP government is not going fine, we will attack them. Next 5 years, we look who can be a better than them. But this moment, the UDP have the opportunity. And this moment, the UDP have the chance. And this moment, we all know what the UDP struggle for the Gambia. And let's give them chance. We look them. And they show us the proof. 20-something years they are struggling it. 20-something years they are struggling it. Let's give them chance to look whether they will able to do it or not. N ɲanta ka ɲiŋ ne ke. Bari ali ka ali too ke la haasidiyaa aniŋ konnanteeyaa. Ali te UDP daamoŋ noo la. Hani ali ye ali la muŋ party le loo, no one will out of the UDP to go to support you guys. Doolu ka kili, i ye naa ali kaŋ, wolu ka tara kodi ɲinoo la, komi ali be kodi ɲinoo meŋ na. Bari nte si a fo ali ye ko, ali balafaa soto Gambia ye. Ali ŋa hiinoo soto Gambia ye. Gambia mu bankundiŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko daa, ansa Gambia maŋ a faŋo soto noo. Hani booro juloo meŋ, booro juloo, Gambia buka a daraa noo. Atolu be siiriŋ tubaabuduu jaŋ sanji jelu? Fo ali ye jaŋ kayiti, diŋ kayitoolu bee soto. Ali maŋ feŋ samba noo Gambia, ali be Gambia diŋolu maakoyi la ɲaa, whether education ne baŋ, to university yele baŋ, to karammoolu yele baŋ, wo ka private, ka i faŋ own hospital soto Gambia, wo ka own company yele Gambia, puru Gambia diŋolu be dookuwo ke la jee ɲaameŋ. Bari ali jomta le, ali tubaabuduu la sumayaa, ali ka bori, ali ko Gambia la million ŋa taa ŋa ali karafa a la. Ali ko Gambia bee la naafuloo ŋa taa ŋa ali karafa. We don't know you guys from where, nowhere. Ɲiŋ duniyaa jaŋ, we all want to do something. Just do something what you can do for your country. But don't think so country can do for that to you. Niŋ ite maŋ proud noo i faŋo la ko, bankoo kaŋ, nte ɲanta muŋ ne ke la n na bankoo ye. Aniŋ ite maŋ feŋ ke noo la bankoo ye. Bari ite ko bankoo ɲanta muŋ ne ke la ite ye, nte si a fo ite mu bankudiŋ jawoo le ti. N na keebaalu bataata le. N na paabiriŋolu bataata le. Doolu faata fuwaareyaa le kono. Doolu fanaŋ maŋ lafi n diŋolu ye meŋ fuwaareyaa ɲiŋ kono. Wo le ye a tinna m be ɲiŋ condemn kaŋ. Wo le n na baluuɲaa be ɲiiɲaariŋ tubaabuduu jaŋ. N lafita meŋ domo, m be wo le domo la. N maŋ suula Gambia and Gambian passport ko, n maŋ suula. N si sii jaŋ ŋa ɲaa kaasi. Ŋa diŋolu meŋ soto jaŋ, ŋa i balundi, ŋa i tekkeyaa. Ŋa n daa bo Gambia la politikoo to. Bari Gambia be sila le kaŋ meŋ ye a loŋ a maŋ tara taa kaŋ kuu ke. Gambia ntolu ye balafaa le soto ɲoo ye. Bari saayiŋ ntolu la system o ɲiŋ kono, balafaa taata mintolu? Balafaa is disappeared. Balafaa taata mintolu? A bee taata tuu. Moolu maŋ hiinoo soto noo ɲoo ye. Ali ŋa ɲiŋ siifaa bula. Gambia dooyaa baata le. Ntolu lafita kayiroo la Gambia, puru Ala si kayiroo dii n na. N lafita ɲaatotaa la Gambia, fo Ala si ɲaatotaa dii n na. Ɲiŋ siloolu mennu niŋ kuraŋolu mennu ka, we are not focusing about our interest is what to eat. N na interest mu muŋ ne ti, m be muŋ ne domo la? N na interest mu muŋ ne ti, n na jaatakendeyaa ye baluu ɲaameŋ. Bari bii, wolu bee be faa kaŋ ne, wolu bee be saariŋ kaŋ. Niŋ i ye a je ɲiŋ suuɲaaroolu bee be siyaariŋ Gambia. Because of what? Dookuu sotobaliyaa le aniŋ konkoo. Konkoo le ye keloo wuli niŋ samaaliyaa. Konko be konko to niŋ a dunta naŋ Gambia, fo ali ye a miira mu Gambia la kayiroo le ti. Alamaa Ala m bee tanka a ma. Ala baraka baake Gambian. Moo wo moo ye ɲiŋ soto, i ye a muta i ye a siiyaa. Ɲiŋ melu ye a loŋ ko daali they want to nominated. I si a loŋ ko moolu ye i la strategy loŋ ne. But when they have heart for the Gambia, i ye taa i ye join party to. I cannot say you just come only to join only the UDP. Nte buka party koŋ. I taa join party to. You work with them. When it's time of the another election, yet you can go to there when they vote you out to be your candidate, you can come. But you cannot jump to come, you say you want to be because you have a 1 million. Wo le ŋa Gambia president yaa ɲinoo, niŋ wo le ŋa ntolu maŋ balafaa soto Gambia, maybe we will have 100 candidates. Bari ŋa balafaa soto Gambia, Gambia mu fuwaara bankoo le ti. Fo mansayaa doroŋ i ka fankamayaa wo la. Doolu be jee wolu le fankamaata mansa ti. Niŋ ali maŋ i wura noo ali ye dookuwo ke, ali maŋ i wura noo ali ye Gambia diŋolu maakoyi, ali maŋ i wura noo ali ye compagnie le Gambia diŋolu ye Gambia. Fo ali ka taa haasidiyaa la. Ali ye taa ali ye 1 million joo, ali ye i sii naa 10 million si ali ye a dii a la, ali kala campaign la. Anduŋ ali ye a loŋ ne kat ko ali te win na. Bari ka n na naafuloo kasaara, ka n na time o waste, ka n na karte kesoolu taa ka i tiɲaa, naafuloo meŋ ka duŋ a kono, atelu maŋ balafaa soto Gambia diŋolu. Ala baraka baake Gambianoolu. Nte Typical meŋ niyo kuyanke findi le na ŋa a fo. Niŋ kumoo ye meŋ maariŋ, ali ye a loŋ ko kumoo le taata i kaŋ wo ɲaama. Bari meŋ nte niyo kuyanke findi le ŋa a fo. So ɲiŋ mu kuu le meŋ ye a loŋ ko kuu jawu baa le mu, a maŋ ke kuu kende ti, a maŋ ke taamanseere kende, ɲiŋ maŋ ke moo kendeyaa ye maŋ kuu daaji koo ti. So karte feŋ wo feŋ be duŋ kaŋ a kono, Alamaa Ala ye m bondi a kono kayira la. Mennu fanaŋ lafita ɲiŋ jeemoolu play la, comme they just want to benefit our budget. Alamaa Ala ye hakkiloolu faliŋ. Ala baraka baake daŋ. Ok, UDP diŋolu, ali kana ɲina de. Ŋa a loŋ bii moo jamaa le be i la manjaa, bari n si a fo ali ye ko karte fo ali ye pare. Yeah, thank you guys. Alamaa Ala ye kayira ke m bee, m be duŋ na karte fo kono. Alamaa Ala ye m findi a kono kayira la, kiilaa niŋ a la sahaaboo horomoo. Alamaa mansakundaa meŋ lafita ka a daŋ, Alamaa a ye daŋ kayiroo ɲiŋ kono, layira niŋ a kumoo horomoo. Ala baraka baake family.